Гьуьрметлу къелемдин стхаяр-вахар! Къе чун СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда аялрин яратмишунрин кӀвалин залда кӀватӀ хьунин мурад-метлеб язва, квез чизва, 21 лагьай мартдин югъ им вири дуьньядин шииратдин югъни я, гьам чилин югъни я, гьам чи Яран суварин югъни я, яни и гзаф месэлайрихъ галаз алакъалу. Гьавиляй чун и суварин вилик, Яран суварин вилик кӀватӀ хьана межлисда чи алай аямдин шиират гьикӀ вилик физватӀа, чун вуч гваз майдандиз экъечӀзаватӀа, чи везифайрикай, чи чӀалакай. И къенин мярекатда ачухун патал за сифтегьан гаф гуз кӀанзава чи лезги писателрин союздин правленидин председатель, Дагъустандин халкьдин шаир Хуьруьг Тагьиран хва Максим Алимоваз. Квез виридаз алукьнавай гатфар, гатфарихъ галаз атанвай суварар чаз, Яран суварни, къенин къе къейдзавай шииратдин сувар тебрикзава за рикӀин сидкьидай. Вири чи лезги писателрин союздин членрин патай. И яратмишунрал машгъул хьанвай инсанар, ибур чеб кьетӀен инсанар я. Гьабуру гьиссер, гьабуру кьабулун дуьньядин кӀвалахар амайбурулай хцивилелди жезва. Гьабуру рикӀе акьазва вири дуьшуьшар, хъсанбурни, писбурни вичин рикӀе ахъайна, шиирриз элкъуьрна рахазва. ГьакӀ хьайила, алай аямдин вахтунда чаз гьукуматдивай ахьтин еке гьуьрметар, куьмекар жезвачтӀани, чун мажбур хьана кӀанда чна чун хуьз, чна сада садаз гьуьрметна, сада садаз куьмекна, яратмишунрин рекьяйни, уьмуьрдин рекьяйни, чун сад хьайила, и гележегдизни, чун аквазвай жегьилризни, гьабуруз еке хийир авай кӀвалахар жеда. Чешне хьана кӀанзавайди вири рекьера, чун, вучиз лагьайтӀа чун аквазва, чун вилик ква, вилик жергейра авай инсанар хьана кӀанзава чакай. ГьакӀ хьайила чун гьикьван мажбур я, жавабдарвал ава хиве чи, и чун мажбур я чи кӀвалахар, чи уьмуьр, чна ийизвай кхьинар, чи яратмишунар гьахьтин кьетӀенбур, инсанриз хийир галай, рикӀел амукьдайбур хьун патал. Заз кӀанзава квехъ виридахъ гележегда агалкьунар хьана, куь хизанрихъ галаз куьн сагъвилелди алакьунар аваз, хьанвайбурулайни артух яратмишунрин рекьяй агалкьунар хьун зи мурад я. За тӀалабзава квез жезмай кьван сад хьана, жезмай кьван уьмуьрдиз дурум гана вилик фин. Куьн вири сагърай. Къенин чи шииратдин мярекатда неинки са чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин, гьакӀни къунши районра, Дербент шегьерда ва масанрани атанва чахъ галаз санал алакъада аваз кӀвалахзавай, яратмишзавай инсанар. Ибур санал агудунин, агатунин мурад-метлебрикай сад язва чи районда 1990 лагьай йисалай кардик квай Куьредин ярар культурадин центради и яратмишзавайбуруз кьиле руководитель Агьмед Пашаев аваз, квез аквазва столрал алай чӀехи пай ктабар, гьа компьютердин куьмекдалди жедайвал акъудиз майдандиз акъуднавайди. ГьакӀ хьайила, Агьмед Паша стха, са куьрелди кьве гаф лагьана кӀанзава. Азиз дустар, квез виридаз хвашгелди, квез шииратдин сувар мубарак хьурай, квехъ агалкьунар хьурай, сагъвал хьурай. Чи шииратдин мекедин сергьятар квез аквазва хьи, йисандавай чӀехи жезва, гьяркьуь жезва. Шииратдин мекедикай дуьньядин шаирризни малумвал ава. И кардал чун дамахзава. Вири дуьньядин шииратдин йикъаз талукьарнавай мярекатдал за жуван ихтилат, куь разивал аваз хьайитӀа, викторинадин къайдада гатӀуниз кӀанзава. Ша чна яб гун, фикир ийин, инал кӀелдай кьве шиир нин шиирар ятӀа акван. Приз чир хьайидаз язва Гьаким Къурбанан ктаб 100 выдающихся лезгин, 1000 манатда ава. Заз хайи чил акун амада хварай. ГьакӀни ваъ, вичел лап чан алай хьиз. Чин серин яз, нарази яз рахазвай, гьайифдини хъиле кьуна авай хьиз. Вучиз патаз гзаф физва лезгияр? Гьана гьатдай фу бес ина авачни? Яд чкайрал харж ийиз къуватар, жуванбурал харж авун хас жедачни? Вучиз пата атӀузва сура лезгидиз? Ина хайи чилел чка алачни? Бес Аруьгьдин кьванни пата кьейидан хайи лезги чилихъни вил галачни? Вучиз гуьзел лезги руш са масадаз физвайди я, аваз лезги гадаяр? Вучиз абуру хазвайди я чарадаз са лезгидиз хун тавуна рухваяр? Вири лезги кӀвалера экв абур бахт хьана-хьана, масабур гьакӀ амани? Маса халкьдиз куьз артухда рухваяр, лезги халкьдиз акьван пара авани? Вучиз са кӀус фуни къулайвал патал чӀални маса гурбур кьабул жезва чаз? Кьил хуьн патал чпин кьилер агъуздай, алчахвилер квай лезгияр квез я чаз? Куьз ихьтинбур инсанар яз хьанайтӀа, абур хадал къванерни хун хъсан тир, кьве алчах кваз артух хьунлай чаз са цал эхцигдай кьве къван артух хьун хъсан тир. Вафасуздаз халкьнавай туш лезги чӀал, лайихсуздаз халкьнавай туш лезги тӀвар, намуссузвал халкьнавай туш лезгидиз, гардан кӀириз халкьнавай туш лезгияр. Лагь, анрана, гьар лезгидин рикӀел гъваш, диде чилин къаргъишунни авайди, лап сурани инкар-минкардини кваз лезгивилин имтигьанни кьадайди. РикӀ динж тийир, велед дерт я, динждайда хийир-дуьа, муькуьда агь къачузва. Эхь, за диде чили ферсуз лезгидиз лезги тӀварни гьарам хьурай лугьузва. ИкӀ акуна, икӀ рахана лезги чил. Ахварайни гьа са фикир, дерт ава, амма халис лезгияр бул хьуни чи кьил, чи рикӀ хкажзава, мерзава. Нин шиир ятӀа, фагьумай, кьвед лагьай шиирни кӀелин, ахпа кьвед шиирни санал лугьур. Маса шиир. Хьайила гатфар бере, ачух хьана дагъ-дере, цуьк ахъайна гьар жуьре, багъдин иервал вуча, атлас хьтин гуьл-чимен, дагъдин иервал вуча. Хьана и кардал кьару, экуьнин ислягь гару, къугъурзавай пад яру, пӀинид иервал вуча, я бахтавар вун авай ерид иервал вуча. Бахтавар я гьар мусад, уьлкве азад, эл азад, битмиш хьанвай гьар са затӀ, чуьлдин иервал вуча, и бахтавар чуьлда авай элдин иервал вуча. КьечӀем са патал алай, кьилел яру шал алай, чинал чӀулав хал алай халад иервал вуча, къужахда авай цуьк хьтин балад иервал вуча. Кьвед лагьайди? Так. Хуьруьг ТӀагьир кьвед лагьайди. Сад лагьайди? Азиз Алем или Фейзудин Нагъиев или Азиз Алем? Фейзудин Нагъиев. Фейзудин Нагъиев. Шаир ва алим, хайи хуьр, Мейрамдхуьруьн райондин гилияр, Дербентда яшамиш жезвай, алай йисуз 80 йис жезвай юбиляр я, Кичибег Мусаев. Кьвед лагьай шиир, Хуьруьг ТӀагьир, чи рикӀ алай Дагъустандин халкьдин шаир, лезги эдебиятдин диб кутур шаиррикай сад тир, са йисалай вичин 125 йисан юбилей алукьзавай Хуьруьг ТӀагьир. Алатай асирдин 140 лагьай йисара урусрин сейли алим профессор Покровскийди икӀ лагьанай: 19 лагьай виш йисан Дагъустандин литературада тек са дидедин чӀалалди ваъ, гьакӀни араб чӀалалди къиметлу эсерар теснифай лезги шаирри махсус чка кьазва. Санлай 16, 1900 йисара чахъ кьве чӀалалди, яни лезги чӀалалай гъейри араб, фарс ва туьрк чӀаларалди кхьей 120-далай вини шаирар хьана. Гьа девирра чи 64 кьван шаирди кьуд чӀалалди: лезги, араб, фарс ва туьрк чӀаларалди кхьенай. Са шумуд чӀалалди шиирар кхьей икьван шаирар неинки Кавказдин, гьакӀ дуьньядин са халкьдихъни авач. Лугьун лазим я хьи, Гьеле алимривай чи эдебиятдин тарих чирна кьилиз акъуднани хьанвач. Къвердавай чаз цӀийи тӀварар чир хъжезва. Яни гьа са тӀвар. Гьа ихьтинбурукай я Яргунви Исгьакь эфенди. Ада Туьркияда еке чирвилер къачуна. 1904 лагьай йисуз Къуба уездда Маариф тӀвар ганвай жемият тешкилна. Вичин 20 утагъдин кӀвалерин 15 утагъ лезги ва араб чӀаларалди тарсар гузвай мектебдиз элкъуьрна. Ада душманри халкьдин кьилел гъизвай мусибатрикай рикӀин сузлуяр шиирралди кхьена, халкьдив Куьре Мелика хьиз хци руьгьдин яракь вугана. Килиг садра, яб це куьне, къимет це, гьикьван хъсан лугьузватӀа Исакьа. Маса гумир жуван гъейрат, вижданна, къекъвейтӀани ахпа асач жигъичваз, квадар мийир жуван хайи ватанна, квадарайтӀа цӀийи ватан жигъичваз. Кьвед лагьайди дуьньядиз машгьур хьанвай, алай вахтундани гьар са миллетди чпинди я лугьузвай Генжеви язва. Адал чна дамахзава. Маса миллетри ам чпинди я лугьунин себебарни ава. Абуру и кар икӀ лугьунал чун, наоборот, шад я, хьана кӀан я. Чи лезги шаир Азербайжанда чпинди я, Персияда чпинди я, масанра чпинди я лагьаналди, адакай я перс, я лезги, то есть я азербайжан, я туьрк, я немц жедач, ам лезги яз амукьда. Чна адал дамахна кӀанзава, чна гьам тестикьарун патал, алимри ам тестикьарнава лезги тир чӀал. Лезги тир чӀал мадни тестикьарун патал чна гьадан шиир кӀелна кӀанда, чирна кӀанда, адаз къимет гана кӀанда гьадан, чна виниз хкажна кӀан я гьам. Лезги иви къекъвез хьайи беденда, лезгидин руьгь жериди я, гьелбетда. Тапаханри ни вуч кӀантӀан лугьурай, Низамидиз югъ-йиф чна гьуьрметда. Пуд лагьайди Етим Эмин. Чи халкьдин рикӀ алай шаир, къведай йисуз 180 йис тамам жезвай. Ам сифте яз лезги чӀалаз къуват гайи ва вичи гзаф маса чӀаларалди яратмишайтӀани, шиирар лезги чӀалалди кхьиз ва и кардиз масабурузни эвер гайи кас я. Етим Эминалай лезги шииратдин девир гатӀунна. Гьайиф хьи, халкь патал чан эцигай варлу камаллу чӀалан устад эхирдай девирдин гьахъсузвилери, сагъсузвили, етимвилиз вегьена. Гьарай эллер, пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ муьгьуьлар ханавачни. Кьуд лагьайди инал СтӀал Сулейманан тӀварни кьун тавуна жедач, шаирар чаз гзаф аватӀани чна гьуьрметзава. Махсус я дуьньядиз атай чаз шаиррикай сад я. Тухдалди я недай ризкьи хьанач, ялукдай партал, амма хци кьатӀунар авай Сулейманаз вири хъсан-пис аквазвай. Адан рикӀиз инсанрин арада дуьзгуьнвал хьана кӀанзавай. Ада вичин шиирралди инсанриз са жуьреда регьятвал гуз алахъна. Амма аквазва квез гьихьтин кар хьанатӀа фейи яран суварин юкъуз. Ихьтин кӀвалахдин вилик пад гьелбетда кьуна кӀан я, гьахьтин кӀвалахар хьуниз рехъ гана кӀандач. Заз лугьуз кӀанзава инал, чи хатасузвал хуьзвай органрин тӀварунихъ Сулейманал леке гъиз алахъай ксар жагъурна кӀан я. Абур халкьдиз лагьана кӀан я, вужар ятӀа къалурна кӀан я ва абуруз жаза гана кӀан я. Чухсагъул. Гьелбетда, инал суьгьбет, ихтилат яргъал фена, материал газетдиз аниз гуда, генани инал, гьелбетда, сад-вадаз ван атайтӀани. Кьве касдин патахъай раханвайди Медин Камилов. Чухсагъул, чизва, гьавурда. ГьакӀ хьайила чна гила кьулухъ рахадай юлдашри, ну, гьелбетда, алатай йиса гьам заз начагъ авайди авур кӀвалахрин чна абур вири газетда ганва, а музей кайи кӀвалахни, гьелбетда, еке леке хьана чи халкьдал. Аллагьдиз шукур, гена ахьтин руьгь квай викӀегь рухваяр авазва чахъ, майдандиз акъатна мергьеметлу фондари, Территория добра, чи Имам Музамудинович ва масабуру гьа музейдиз куьмекар гана, арадал хтана куьтягьна, эцигна, исятда экспонатар абур кӀватӀзава. Яни Сулейман бубадин макан гьамиша югъ амукьда. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи агъсакъал шаир, Агъа СтӀалрин мекедай тир Сажидин Саидгьасановаз. Буюр, Сажидин. Чухсагъул. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу стхаяр, вахар, квез хвашкалди. Къе и эдебиятдин суварик куьн атунал еке тир шадвал акатна. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава. Чна гьар йисуз и йикъар къейд ийизва. Чна лагьана кӀанда хьи, и алатай йисалай къенин йикъалди чавай вуч ийиз хьана. Шиирар кхьейбурни гзаф ава, кхьизвайди акъвазнавай туш, ктабарни акъудзава, гьакӀ хьайила зун гзаф абурал акъваздач, кьилди за лагьана хьайитӀа, амай шииррикай рахун тавуртӀани, алатай йис СтӀалнаме, пуд СтӀалрин хуьруькай ктаб акъудна хкана. Адалай къецелай лезги театрди заказдалди и кунихъ галаз себеб яз музей, гьам рикӀе аваз, Дагъустандай тир Гомер лагьана тамаша арадал гъана. Квевай килигайбурувай килигиз хьана, килигиз тахьайбурувай квевай, ада ютубда килигиз жеда. ГьакӀ хьайила инал за са шиир кӀелда. Хан рахуникай. Яргъал тир са дагъдин хуьре са тӀимил кьван кӀвалер авай, яшамиш жез гьар са жуьре, гьар жуьредин эллер авай. ГьикӀ ятӀани кимел суьгьбет аватда кьван са хандикай, адак хесет квалдай гьелбет, чи дерейра гьич ван тахьай. Гуя а хан ерли садав рахан тийир гьаким хьана, кваз такьадай я чил, я цав, такабурлу итим хьана. И ван хьайи халкьар кимел хъуьрей чӀавуз тух жедалди, са ахмакьди акатна хъел, буза хъвана лух жедалди, экуьн кьиляй къарарна фад, хандив рахун алаз рикӀел, ахтармишна ам къведай пад, акъвазда кьван сув куьз рекьел. Са сят, кьве сят гуьзлемишиз, эхир хьи хан акъат хьана. Акур хьайи къенемишиз, хан къвезвай зарб акат хьана. Хан балкӀандал мукьвал ала, чичӀан папах пеле аваз, ахмакь рекьин юкьвал ала, са еке лаш гъиле аваз. Хандиз адав рахаз кӀан туш, фидай рехъни пара авач. Ханни гьелбет вацӀун къван туш, кис авуркай чара авач. БалкӀан инихъ, ахмакь гьаникь, хура кӀанз хьиз акъваз жеда, виликай квахь тийиз санихъ, ахмакь рекьел къугъваз жеда. Чара ятӀай ханди эхир, экъуьгъда пис хъел акатна. Бузадикай хьана чехир, ахмакьдик шад сел акатна. Муштулух гуз катна хуьруьз, хан рахана лугьуз вичив. Камар къачуз куьлуьз ириз, рехъ атӀана кьецӀи кӀвачив. Ван хьайибур тежей чӀалахъ, нив хьайитӀани хан рахадан. Ахмакь касдив кьецӀи чуплахъ, мердимазар къван рахадан. Эхир сада хабар кьуна, хан вахъ галаз гьикӀ рахана? Ахмакьди да тик кьуна япар. Захъ галаз хан икӀ рахана, ам фидай рехъ атӀай чӀавуз, чара хьанач, зав рахана, бармак хкаж хьана цавуз, на лугьуда цав рахана. Квахь, ламран хва, зи рекьелай, лугьуниз ам мажбур хьана. Вири фена зи рикӀелай, зи тӀвар элдиз машгьур хьана. ИкӀ лагьайла ахмакьди шад хкадардай кьуьл авуна, марф къвайила кӀватӀ жедай яд вирикай са гьуьл авуна, вучтин хьтин хандикай. Квахь, ламра хва, лагьай чӀавуз, ахмакь акьул тахьуникай гужар ава вини цавуз. Чухсагъул, Сажид муаллим, инал гьеле вири ихтилатар ийиз хьанвач. Гьада чи акьалтзавай жегьил аялар патал еке зегьмет чӀугвазвайди шииратдин рекье, Алмасдин кӀусар лагьай ктаб акъуднава, им баркаллу кӀвалах я, чухсагъул. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава, гьелбетда, сифте нубатда мугьманар, дишегьлияр, гьабуруз гаф гана кӀанда. Исятда заз гаф гуз кӀанзава Гьуьсейн Рамазановаз, Кьурагь райондай, манидарни я, шаирни я, Аллагьди хуьй гьамиша шадвилин рекьер хьуй, куь райондани рекье авай инсанар артух хьуй. Квез хийирар, и чӀаван, уьмуьр хьуй ишигълу аван. Гьелбетда, и кьве цӀарцӀе ава поэзия. Ам кьурурал лугьузвай хийирар лугьудай гафунилай, и кьве гаф лагьайтӀа, са жуьре яб тагузвайдаз яб гуда. Гьелбетда, гзаф зун, гзафбуруз чизвач, чидайбуруз чир хъжеда, кар анал алач. Кар алайди, сифте нубатда инсанвилел я. Закни квазва са кьве гунагь, сувабрикай жеда панагь. Суваб лагьайла, димдин метлебдивай, хъсан крар лугьудай метлебдивай лугьуз кӀанзава заз. Сифте нубатда зи язва 80 йис, дуьм-дуьз, паспортда са йис зун жегьил я. За гьисабзава, зи 80 ва зал 90 йис я. Вири кӀан 90 йис. Вучиз лагьайтӀа за месни къенин югъ гьисаб мумкин я, са вад йисалай. Эгер зи юлдашар такурбур акуна, шадна, вуна хийирлу кӀвалах авунатӀа, вири хъсан кӀвалах авунатӀа. За вахтар лугьузва, жува-жуван тарифарун хъсан кӀвалах туш. Амма зи кхьенвай камаллу келимайра кхьенва. Лазим атай вахтунда жуван тарифни авун лазим я. Патал лагьайда чир хьун патал. Яни чи мисаларни куьгьне хьанва, девир дегиш хьанва. И эхиримжи 50 йисуз акьван чапхунчийри атана чи чӀалаз зиян гуз хьанач. Чи чӀал амукьна, нугъатар амукьна. Къе чи чӀал акваз-акваз кьена куьтягь жезва. Чаз женгчияр лезги чӀал патал авач. КӀватӀ хьунарни жезва, 20 лагьай мартдиз Махачкъалада кӀватӀ жезва мад, ахпа вуч ятӀа. Виневайбур зорна кӀанзава тамамвилелди. Седекъет Керимовади лагьайвал, чӀал хуьн патал женгчияр герек къвезва. А женгчияр чаз бес жезвач. Дуьз инсанар аквазвач гзафбуруз гьакимриз. За саки 15 йисуз Куьредин ярар меденият центрда чешне къачуна, Абукевсер тешкилатдиз регьбервал гана Кьурагьа. Къе ина кхьидайбур амач. Зун алахъна са кьве идарадиз фена, сад захъ галаз гьазурнавай гафар аваз мидайвилел рахаз башламишна. Урусдал кхьидайбур авачни? Урус чӀалал кхьидайбур ава? Жигъидай хьтинбур ава. Урусдалди авайбур ава зак завайди. Ахпа рикӀел фидай хесет квай зак, за са Акру шиир кӀелда са гъвечӀи. Акру шиир лагьайла, яни шиирди цӀарарал дуьнья аваз кӀелайла, са гаф жезва, месела, сагърай лезги чӀал. За куьтягь хьайила гъиниз куьнени кьве сефер сагърай лезги чӀал. Заз мухурлу чирзаватӀани, янерни хъсан къалурзавач. Сересвилин авач кьадар, ам авачир такурай югъ, гъам татурай, татурай югъ, рикӀ акъатда, рикӀ жеда дар, ам диде я чахъ авай сад, йигинни я язва бальзам, лишан я ам, ватан я ам, емиш я авай хас дад. За айибдай хьтин лезги газет кӀелдач, кӀелдач, чидач рахаз, ихьтинбурни жезва яргъаз. ЧӀал мусалай хьанва кески. Ам лезги туш, чидачтӀа чӀал, лезги ятӀа, дегишрай гьал. Вине агъуз кӀела, сагърай лезги чӀал. Сагърай лезги чӀал. Са арада лагьана, за са тӀимил кьван фурс къачуна, зун лагьана, за музыкада СтӀал Сулейман. Ша зи аваяр виш авадли кьван кхьенва, маса авторрин гафаризни нотаяр авачиз. Музыкадай тӀимил чирвилер заватӀани. Зи лезги чӀал захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара, дидеди мез играмиди алади, тухузвай зун уьмуьрдин Диде тик гурарай, дидедин мез играмиди алади, тухузвай зун уьмуьрди тик гурарай. Эминани Сулейман саз я вун, лезги чилин абур я вун, наз я вун, мярекат я, гьерекат я лезги чӀал, зи чан, намус, берекат я лезги чӀал, лезги чӀал, лезги чӀал, зи чан, намус, берекат я лезги чӀал. Чухсагъул, Гьуьсейн муаллим. Гьуьрметлу юлдашар, гила квелай гечӀайвал куь патав ацукьнавай кьулан стӀалдилай тир чи гьуьрметлу муаллим, шаир Ражаб Исмаиловаз гаф гузва чна. За кӀелда жуван шиир. Чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Са гаф лугьун тун таждасзава, гьа юлдашдихъ галаз зун гьакӀ яргъалай таниш я, гьакӀ гьалтай вахтунда салам-калам ава, тахьана хьайитӀа зун адахъ галаз таниш туш, но гьадан цӀарар, гьадан гафар, гьада кхьизвай шиир, гьадан кӀвалах заз гзаф бегенмиш я. ГьакӀ ина за и шиирда гьадакай кьве гаф кхьенва. Жи йухар къвайитӀани лап вичин кьилел, чан хкиз кӀанзавайди дагъдавай хуьрел, вич гьазур тирди перни кьуна къуьнел, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Намус хуьх лугьуз язавайди зенг, къелемдикай авуна цӀай гудай тфенг, дидедин чӀални хуьз тухузвайди женг, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Акурла элкъвена чӀуру къанд никӀер, гадарнавай цан тийиз халкьари къуьлер, и гьал акурла ишезвайди вилер, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Авачирди вичин рикӀе чӀуру тир хиял, чи лезги газетдин дестегрикай сад, хкажзавайди цавуз гьар нумрад макьсад, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. РикӀиз тӀар жезвайди акваз гьахъсузвал, са бязи гьакимрин пара ягьсузвал, кьве патал пайнавай халкьдин бахтсузвал, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Шадзавайди сад Аллагьди гайидал, вичин бахтунай архитӀай гъайидал, чпиз акьуллу веледар хайидал, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Лезгистан авайди гьамиша рикӀе, халкь, ватан гафарни алайди мецел, аферин, баркалла гъизвайди вичел, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Чизвайди уьмуьрдин вири хъсанни пис, тебрикайди вичиз юбилейдин йис, дуствилин къадирни авайди халис, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Тариф туш, дустар, лугьузва за дуьз, даим гьазур кас вичин ватанни хуьз, секинвал авачирди гатузни хъуьтӀуьз, чидан квез, дустар, тирди Шабатов. Чухсагъул, агалкьунар хьуй, Ражаб муаллим, квехъ. Чи арада къе межлисда иштиракзава чи гьуьрметлу стха, чи са къелемдин стха, пуд шииррин пуд ктабдин кӀватӀалдин автор, алатай йисуз вичин 70 йисан юбилей хьанва, 70 йисан, Вадим Жамалдиноваз. Сад лагьайди, заз и къе нурадал авунвай конференция шииратдин мубаракиз кӀанзава, вири дуьньядин шииратдин югъ мубаракиз кӀанзава. Квез виридаз чан сагъвал гуй, рикӀ шад хьуй, куь къелемар хци хьуй. Инал гила рахай юлдашар, Иравади рахуникай хийир аваз са шиирни кӀелда за ктабдай. Эхир гьикӀ хьуй, эй дуьнья, верчериз хьиз киш лугьузва кесибриз, мублагь девир хьанавачни иблисриз, гьар са къачагъ ислягь кӀвализ илифиз, эхир гьикӀ хьуй, эхир гьикӀ хьуй, эй дуьнья. Салам гана са мугьмандиз хъфизмач, дуьз ихтилат садани гьич хъийизмач, камаллудан чӀалал амал ийизмач, эхир гьикӀ хьуй, эхир гьикӀ хьуй, эй дуьнья. Гьардан гъенел аквазва чаз машинар, хъечӀини садан саймиш замач гичинар, чарадан мал нез алатиз ифинар, икӀ жедани, эхир икӀ хьуй, эй дуьнья. Цеквери хьиз кӀватӀиз халкьдин девлетар, югъ-къандавай хкажзава къиметар, ламразни кваз ийиз хандин гьуьрметар, гьикьван икӀ хьуй, эхир икӀ хьуй, эй дуьнья. Чиновникар вири хьанва къачагъар, кьуна чпиз яракьар гвай къучагъар, рахаз жезмач, хьанва вири алчахар, дуьньяд эхир заман яни, эй дуьнья. Пакагьан къакъ садни, садан вилни галамач, адалатдин крар дуьздал аламач, чан аламаз рикӀ инсандин хурамач, базар гуз икӀ жедани, эй дуьнья. Зун гъетягъви хъел къвемир, варлуяр, чарадан фу тарасзавай халуяр, сада-садан хуьмир куьне далуяр, эхират къуз сад жеда чун, эй дуьнья. Сагърай, чан сагъ хьуй. Къенин чи мярекатда иштирак ийизва чи машгьур фотожурналист, писатель Тажидин Мегьамедова. Чухсагъул ваз атана иштирак авуна, инал лагь са гаф къенин межлисдиз. Зун шад я шаирвиляй, заз ахьтин агалкьунар авач. Зи кхьинар проза я. Ну, в частности, юмор. Просто заз са пожелание кӀанзава инал ацукьнавай шаирриз. Бес тушни са тӀимил кьван, яваш-яваш, это, чна обычно икӀ хьана, тӀакӀ хьана, чун квел ятӀа, адаз лугьуда, гьахьтин герек авачир нота шиирри. Просто патриотизм са тӀимил кьван виниз хкажна кӀанда. Исятда, да, проблемаяр лезгийрихъ авазва, не только лезгийрихъ, вири халкьдихъ ава Дагъустанда. Но эгер чун ишехьиз хьана хьайитӀа, чун кьурдай кас авай туш, чна чун, наоборот, кьурна, чна чун легим хьана кӀанзавайди я. Ахьтин зи пожелание са тӀимил кьван шиирра патриотизм, дружба, чун, гьадалди чна чун, чи рейтинг хкажна кӀанда, маса халкьариз тамаша хтунда. Кьвед лагьай пожелание тир инал, Агьмед Пашади лагьана, ктаб акъудда лагьана. Зи пожелание тир СтӀал Сулейманан обязательно мярекатдал гьа ктаб, посвящённый именно СтӀал Сулейманаз талукь тир ктаб хьанайтӀа генани хъсан тир. Амма гьана халкьар гзаф къведа, гьахьна, гьана даже распространятьни жеда. Гьахьна и кьве пожелание просто вытекать хьанвайди я беседадиз. Чан сагърай. Къенин мярекатда чи иштиракзава Кьурагь райондин Бугъдатепедай тир чи шаир, муаллим, гьуьрметлу кас Ширин-агъа Сулейманова. Зун дагъдин хуьряй я, эсил зи Ахцегьай я. Куьч хьана ана хтана чал, са 20 йис хьайила ахпа зун обратно хъфейди хуьруьз. А дагълар акурла, просто завай акъвазиз хьанач, гьакӀ хьайила за са кьве цӀар кхьенвайди я дагълариз. Кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Ви синерал кукӀушрал зун хьайиди я. Ви къужахда зун дидеди хайиди я. Ви хва я зун, ви гьалални хъвейиди я. Кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Къадакьар я куьн дерейрин, дуьзенрин, гьуьлерин. Кьадар авач куь дерейрин, хуьрерин. Сан кьаз жедач куь крарин, сирерин. Кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Гьикьван куьне халкьдиз девлет гайиди я. Къалхан хьанай дявейрикай хвейиди я. Тарихриз куьн шагьидар яз хьайиди я. Кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Къадир хьанач куьн са бязи инсанриз, туна хуьр-кӀвал куьч хьана хьи аранриз, майдан хьана куьн къушариз, гьайванриз. Кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Гурмагърай гум акъатзамач кӀвалерин, ван къвезамач ятахрилай хиперин, аквазвайбур кӀвалубар я хуьрерин. Кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Гьар акурла накь чӀезва вилериз, гьазур я зун темен гуз ви ценериз. РикӀ пад жеда тамашайла хуьрериз, кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Аквазамач къеремагар куь тӀварал, къуьл аламач кьурарзавай къаварал, гъел аквазмач вакь чӀугвазвай яцарал, кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Дергесин ван къвезмач куь векьерай, ван къвезмач савра къвезвай регъверай, зуьгьнеди ван атӀана хьи хуьрерай, кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Рагунрин ван къвезмач куь ратӀалай, ни къвезмач тӀаш ргазай къулалай, аквазмач кас бубад кьилихъ суралай, кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Куь тӀуларай, гекъуьнрай, гьакӀ рекьерай, куь гуьнейрай цан амач никӀерай, ни къвезва заз чи бубайрин кӀвачерин, ген гуьзвай чи дидейрин гъилерин. Пашмандаказ сувел рахазва чимерай, сефил я къвер, тӀуьн агакьзамач гуьнерай, кхьизва за авахьизнай гъуьлерай, кьил хкажа пашман жемир, чан дагълар. Чи районда ва гьакӀ адалай къецел патахъ кьиле физвай гзаф кьадар медениятдин, эдебиятдин мярекатра гьамиша чахъ галаз къуьн-къуьнув санал кӀвалахзавай юлдашар са пара къенин мярекатдани. Абурун жергедай яз Хив райондин Куг хуьряй тир, алакьвидайди вич яшамиш жез Дербентда. Чан алай фикирар урусдалдини акъудна, «Шальные мысли» ктабдин, акьуллу ихьтин ихтилатар ава, вуч чара, гьахьтин лазим тир шей я. Буюр, квез гаф гузва Демирбегдихъ. Ну, за шиирар кхьизвачтӀани, зун гьар йисуз участвовать ийизвайди я зун и мярекатда. Къе зун гзаф шад я, ихьтин Гьуьсейн муаллим накь гадайриз зунни тунни, Сейфудинахъ галаз Гьуьсейн муаллимни къвезва лагьана. Чаз чизвачир, дуьз лагьайтӀа, вуж ятӀа, но къе зун адахъ галаз таниш хьайила кьулухъ тухудзавачни, гзаф шад хьана, бахтлу хьурай чан муаллим. ГьакӀ Рачаб муаллимни, Рачаб муаллим заз чизвай тир. Куьн бахтлу хьурай. За шиирар кхьизвачтӀани, зун истинный, вуч я, якъин фанат я поэзиядин. Заз тарс гайи муаллим урус дишегьли тир. Вот, 60 лагьай йисара. Лидия Фёдоровна Лопатина лугьуз, кьена ам регьмет хьуй, са пуд йисан гила связь амай тир идахъ галаз. Гьадаз гъачана ба Есенина шиирар кӀелиз чирайди гьа девирда. Исятдани за гьар са камуни чи жегьил шаирри, яш хьанвай шаирри къачузвай гьар са менфят къачузвайди, ма гьанал Сейфудин лугьудайдин почти половина хкӀва гуьз жезва, гелхен гуьз ятӀани ма хуьруьз къвезвайди чи постоянно чӀижер-бан я, хъсан вирт кӀанда, абур, пожалуйста, адахъ галаз мукьвал хьухь. Таниш хьухь са тӀимил кьван. Хъсан шаир я за адан. Са ктаб недавно чна акъуддай, гьам кӀелна, на самом деле истинный шаир я. Чаз авачиз туш, чаз лезгийриз гьар са инсанди гуй йисуз хъсан шаирар жезва. Хъсан ма гьайна алай чи дамах. Майрудин муаллим. Майрудин муаллимди акъуднавай цӀийи ктаб ава. Ада акъуднавай «Келентар» цӀийи исторический роман. Чун бахтлу я гьахьтин шиирар авай. Са вахтунда чав, например, атӀана алай зи фейи йисуз Табасаран гадайриз чуьнуьхна около 200 зи афоризмов табасаран чӀалаз перевод авуна, печатать авуна, но заз гадайри лагьана, яда, вибур я лагьана авайбур. Ахпа даже гьабуруз чуьнуьхна зун шад я. Абур вири авуз чӀурна цӀийи ктаб акъудиз туна, за абур шад я, гьикӀ ятӀани гьа лезги лагьана лезгидин къачузва гьада. Гьа инал алай Майрудин хьтинди, инал алай чи Сулейман буба хьтинди, ихьтинбур хьунни шад я, бахт я чи экуьн. Чаз любой вахтунда, любой нациядин вилик, любой миллетдин вилик чав са зани вуз тахьайтӀани, ибурун са ктаб гайитӀа, им чӀехи гьунар я лезгийрин. Куьн бахтлу хьурай, са кьве шиир всё равно зи гзаф рикӀ алайди са шиир кӀелда за, Майрудина шиир сад. Виридалай зун паталди хъсанбур инсанар я, халисан зун дакӀанбур. Зун яшамиш жезва икьван яргъалди, тек гьабуруз шадвал тагун паталди. Зун дуьньядал хушуналди атай туш, заз дуьньядай са хъсанвал жагъай туш. Хъсанзава заз чиз агъа дуьньяда, аниз хъфей садни кьулухъ хтай туш. Зун дуьньядал затӀни течиз атана, чирвилерихъ къекъвез хьана датӀана, яшар хьанва, куьтягь жезва уьмуьрни, хъфизва зун са затӀни чир тахьана. Ну, са кьве афоризмар кӀелда за зини. Так. Чинерал крчарал лугьуда. Яраб абурун папар вири чӀуру рекьера аважал. Зи душмандин дуьгъведилай зун фад хъфена. Анал зи шадвилин гзаф чка кьазвай. Чаз мукъаятдиз яб гузвайди виридалайни хаталу кас я. ЛавгъачидиZ кьве кас ксудай кровать герек къведач. Авачир бахтни амачир чандин сагъвал кьведни са тергьда тӀа жеда. Дустунин къуллугъ гьамиша жуван уьлчме хьиз аквада. Фекьиди къадагъа ийизвай крари уьмуьр шадарзава. Чна чаз къадагъа ийизвай крари кьилиз акъудайтӀа, уьмуьр яргъи ийизва. Инсандин сифатда ранг гъизвайди косметика туш, вичин мез я. Чакай ахмакьар ийиз алакь тавурбур чна вири ахмакьрай кьазва. Заз зи аялвал гьиниз хъфенватӀа чидач, амма ам гьа заз чин тийизвай чкадай заз гьамиша мугьманвилиз къвезва. Къенин чи шииратдин суварик иштиракзава Агъа СтӀал Къазмайрилай тир чи муаллим, шаир Сани Ибрагьимхалиловади алатай йисан юбиляр. Чандин сагъвал гуй ва яратмишай гайи. Гьуьрметлу тир юлдашар, чи шаиррихъ, чӀалар кхьизвай ксарихъ дидедикай, лезги чӀалакай, лезги чиликай, хайи ватандикай, чи бажарагълу шаиррикай кхьин тавур са чиз шаир авач. Лугьуз кӀанзава, Сулеймана вичин экв гузвай чирагъ Агъа СтӀалрин хуьруьн юкьни-юкьвал эцигна, вичин къелемдин хилер гьар са касдив гана, вичин эхиратдин дуьньядиз фена. Заз и гафуналди лугьуз кӀанзава, Агъа СтӀалрин гьар са мягьледа са шаир авачир заз чиз касни авач. Зунни Агъа СтӀалдилай я, яшамиш Къазмайрал жезватӀани. Сулейманан музей гана лагьай вахтунда вирида гьарай акъатна. А вахтунда зани кхьена са шиир, гьайиф, музей. Лезги газетдизни акъатна, чухсагъул чпиз. Но заз исятда эхиримжи йикъара кхьенвай са шиир кӀелиз кӀанзава. Дидедин веси. Уьмуьр кьакьан гурар язва вахтунин, цавун аршдик кутунвай са легьзеда. Жуван гъиле яхъ куьлегна бахтунин, а гурариз кӀан вегьейла, чан бала. Сифте кӀарцӀиз кӀан вегьез лап четин я, та-таб тахьуй чан, зи бала, килига. А вахтунда малаикар секин я, эрчӀи къуьнуьхъ зигьиндин таж гилига. Ирид лагьай кӀарцӀизни кӀан вегьейла, ахъа жеда илимдин рак гьелбетда. Вун а кӀарцӀел мукъаят хьухь, чан бала, гележегдин эквер ава гьебеда. 14 лагьай кӀар са кӀус кьван гужлу я, адакай ваз хабар жеда шадвиляй. А береда акьулдин рак гурлу я, адан хилез кьатӀ тагуз хьуй, чан бала. 20 лагьай кӀар муьгьуьббатдин леле я, а леледа къугъваз жеда кьведан руьгь. Муьгьуьббат са къати гьуьлуьн лепе я, адан хура гьат тежез хьуй, чан бала. 50 лагьай кӀарцӀи ян гуда, на а кӀарцӀел тӀарамдиз кӀвач эцига. Велед патал чи дидейри чан гуда, абурун рикӀиз тӀар жез тахьуй, чан бала. Кьилин кӀарцӀяй аватиз вун хьайитӀа, вав дидедиз цавун аршдай гъил гуда. А гурарин куьлегар вав гайитӀа, 100 йисавай рак ачуха, чан бала. Къенин чи межлисда шииратдин иштиракзава, зун куь арада, чаз виридаз фадлай чизвай районда са кьадар жавабдар къуллугъар кьиле тухвай Загьир муаллимдиз, Гьажимирзоев. Гзафбуруз ам чизвач, икьван гагьди шииратдин яратмишун рекье авайди ятӀани. ГьикӀ ятӀани гила вичиз илгьам атайла гьада шиирарни кхьизва, гьада Сулейман бубадикай чпин дахди авур ихтилатар, кӀелунар гьабур туна, исятда са ктаб гьазурна чапдиз акъудиз. Чухсагъул, гьарда вичелай са гел затӀ туна кӀанзавайди, буюр, квез гаф гузва. Гьуьрметлу иштиракчияр, гьуьрметлу жемятар чи райондин, квез мубарак хьурай вири дуьньядин шииратдин югъ. Гьелбетда, шииратдин югъ къаршиламишдайла, адахъ вичин мана-метлеб авайди я. Чи виридан фикир язва шииратдин гележег чи районда, са шииратдин ваъ, амай кӀвалахрини хъсан хьун, хийирдин кӀвалахар гзаф хьун, шад кӀвалахар гзаф хьун. Шииратдин кӀвалах хъсан хьун патахъай заз чиз са ихьтин гаф лугьуз кӀанзава заз. Къе инал чун кӀватӀ хьанвай вил вегьена килигайла, эгер чун гележегдикай рахазвайди ятӀа, къенлай кьулухъ авай, чун вири са кьадарни яш хьанвай инсанар я ман къе. Заз чиз чи районда башламишна 10 варцалай 30 йисалди гьахьтин шиирар кхьизвай ксар авайди я. Жегьилар. Пис жедачир, Агьмедпаша стха, къведай сеферда гьахьтин жегьилрикайни са кьвед-пуд кас хьанайтӀа чи мярекатда, ада абур гъидай чаз гележег авайди чаз виридаз чир жеда. За гьахьтин шиирар кхьенвай ахьтин профессиональный кхьизвай туш. За зи рикӀин фикирар, жуваз акур кӀвалахар, тӀебиатдикай, инсанрикай кхьиз алахъзава жуван фикирар, жувалай са затӀ амукьун патахъай къвезмай несилдиз. Къенин шииратдин юкъуз, гьелбетда, чалай СтӀал Сулейманакай рахун тавуна акъваз жедач. Вучиз лагьайтӀа ам вири дуьньядиз машгьур шаир я, гьам чи дамах я. Ада чи лезги халкь алай чка чирайди, лезги чӀал алай чка чирайди лезгийрикай сифтени-сифте гьам я. Са гъвечӀи шиир кхьенва за, бахшнава СтӀал Сулейманаз. Гьам акъатай СтӀал дередиз, гьанин тӀебиатдиз, мублагь чуьллериз бахшнавайди я ам. Эгер гьахьтин шаир акъатай дере, ам, значит, мублагь дере хьанва. СтӀал шаир. СтӀал вацӀни купул ятар, цӀаяр ятӀни пуд булахар, кьуд патахъди бул мулкар, кӀунтӀарал алай пуд стӀалар. Мублагь никӀер, емиш багълар, инсанарни лежберар я, зегьметкешар, гзаф ава алимарни шаирар, берекат бул агъа СтӀалар. Вили цава экуь гъетер, са гъед жеда лап экуьди, Сулейман я СтӀал шаир, виридалай чаз багьади. Гьар са гаф я лап камаллу, мадни хьурай вун къудратлу, дуьньядиз вуна авур машгьур, лезги халкьдин ялавлу нур. Аял чӀавуз етим хьана, жегьил вахтар батраквиле, совет власть гъалиб хьана, Сулейманал рагъ аватна. Уях хьана чи жемятар, кьиле тухуз цӀийи уьмуьр, Сулейманаз гана бахтар, машгьур хьана зурба шаир. Эхирдал кьван вичин уьмуьр уьтквемвилел кьиле тухвай, халкь патални зегьмет чӀугур Сулейман буба яшамишрай. Чухсагъул. И чапдиз гьазурнавай исятда Загьир муаллимдин ктабда заз виридалайни гьакьван хуш хьана, рикӀе гьатдайвал, амма кӀелзавайбуруз заз чиз бегенмиш жеда. Гьада вичин бубадин мецелай кхьенвай ихтилатар ава СтӀал Сулейман бубадикай. Гьам аял тир вадеда, гьада гьикӀ вири кьилел атай кьисаяр, гьадан образ, гьадан къилих Сулейман бубади гьана чӀугвазва. Исятда заз тӀалабуналди, дишегьлияр, куьн жикир жемир, вахар чи Сулейман гьажидиз дерди аваз, квез гаф гузва, Сулейман гьажи. Инал Агьмедпаша стхади суьгьбет авуна вичин докладда Етим Эминакай. Етим Эмин чи 180 йис жезва, классикни я. Ва авазва чаз Эминар, гьадалай вилик 300 йис, 320 йис хьанва Ялцугъ Эмин лугьудай шаир. Ва вичин 8 йис хьанваз шиирар кхьенва Арбен Къардашан гада Эмин. За бахшнава шиир Девирдин пайдахар Эминар лагьана, гьа шиир кӀелиз кӀанзава заз. Ибрагьиман рикӀин кӀусар. Дуьнья сад я, девирар гзаф, дуьнья сад я, шаирар гзаф. Къат-къат дуьньядал къатканва, девир девирдал пайдах хьиз хкаж хьана шаир. 18 эсирдин эхирда хкаж хьанвай жанлу пайдах, Вич ханлух тир девирда Елцугъ Эмин девир дамах. Пайгъамбардин Амин пак тӀвар дуьньядихъ галаз барабар, Елцугъ шаир, илимдин пай, багъишнай Аллагьди ваз атай. Дилбер, телли, гуьлбар, назлу, муьгьуьббатдиз лайих сазлу, авун патал ярдин тариф ишлемишнай араб элиф. Туьквезбан, тамум назани, ашкъидикай тир ви мани. Девирдин лишанар гьелбет къалуриз жеда хкажна гуьмбет. 20 асирдин лап эхирдиз хкаж хьана вун пайдах хьиз, Къардаш Эмин, гъвечӀи зари, эгечӀнавай кьаз ви ери. 8 йис яз акъудай ван, кӀан жедачни хайи ватан, гьиссерик гар кутаз жуван, абад авун къаст я Лезгистан. Расули Экрамдиз Эмин, дугъривилин я вун замин, пайгъамбарди хьиз диндихъ чин, дуьньядиз ислам къалурин. Са гъвечӀи шиир Тажидин муаллимди лагьанай, шаирриз чаз ганвай вуж я наказ. Гьа шаиррикай за кхьенвай шиирни иниз ятӀа хъсан тӀебатӀа кьазва. Дагълар чилин даяхар я. Са капуни ван ийидач, кьве капуни яда капар, са касдикай женгжи жедач, майданда чи кӀанда дустар. Эй инсанар, къакъат хьана, жемир куьн хьиз кичӀин чӀарар, са къаст аваз агат хьана, хьухь куьн битав кулдиз ухшар. Садвал чӀехи къуват я чи, са куьнивни туш барабар, сад хьайила халкьар гъвечӀи, дуьзмиш жеда къени къастар. Дагълар чилин хуьзвай даях, пагьливандин хьиз я пайгар, дуьз рехъ кьуна хьуна уях, хьана уях, халкьдин дердер ая азгар. Суьруь жедач чубангъа рикӀ, башчияр я халкьдин гьунар, акъвазмир алад вилик, гьуьлуьхъ ялда физвай вацӀар. Къакъудна хьиз къаргъайрин кӀан, билбилриз гун ша гужлу ван, кхьин патал цӀийи дастан, чалишмиш хьухь, азиз дустар. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз къе межлисдихъ, шииратдин югъ мубарак авунвай, вичихъ вуч аватӀа гваз майдандиз атанвай Агъа СтӀалрин Сулейман буба къвер рекьера къекъвена шаир тахьана амукьдай туш, вични гьа гуьзел тӀебиатдин хада. Чи арада атанва къе мярекатда иштиракиз Агъа СтӀалдилай чи машгьур муаллим, шаирни гила шиирда рекьяй яшнава. Зун я дуст шииратдин мекедай ктабдин ва гуьгъуьнлай акъуднавай бубадикай урус чӀалалдини лезги чӀалалди кхьенвай кьве ктабдин автор. Буюр, Рамазан Дадашеваз. Гьуьрметлу юлдашар, къенин мярекат им важиблу мярекат я. Чун чаз акун, гьарда вичин рикӀивай хиялар, эсерар, шиирар кӀелайла, чакни мад мубаракатда чир хъжеда. Ну, чи хуьре шаз 20 йисалди мартдиз музей кана, вири халкьдихъ ихьтин къалабулух акатна. Гзаф шаирри шиирар кхьена. Завайни хуьруьнви яз са шиир кхьин тавуна акъвазиз хьанач, музейдиз килигна хтай шинахъ шиир арадал атана. Гьайиф, гана шаирдин кӀвал. Гьар майдиз чун кӀватӀ жезвай кӀвал, вуч мусибат атанавал. Артух хьана рикӀерин тӀал акур чӀавуз музейдин гьал. Эй, залум кас, инсаф течир, гъиляй а кар гьикӀ атуй ви, шейтӀанрин, иблисрин илчи, на кӀвал-музей гьикӀ канай чи? Къадим сувар яран йифиз, шад тир чун сувар теберикиз, хьанач хуш и кар вахшидиз, фена музейди цӀай ягъиз. Сулейман бубадин аманат терни михьиз, вуч аламат! Кана музей ацӀай тамам, съезддиз фейи чухва шалам. Амач чуьнгуьр ягъай билбил, дуст Горькийдин чӀагай шикил, шииратдин меке тир кӀвал чӀулаварна, кабабна цӀал. Сулейманан музей багьа, лезги халкьдин ярж тир зурба, лагь, вугьиняй хьана пайда течир хайи диде-буба. Гьайиф кана шаирдин кӀвал, чаз фир-тефир авуна сал, халкьдин лянет сел кьурайвал, Алпанди цӀул кьурай ви кӀвал. Гьич шак алач, ахцигда кӀвал, секин жеда рикӀерин тӀал, гьикӀ къекъведа вун дуьньядал, халкьдин лянет алаз винел. Чухсагъул. Къенин чи шииратдин мярекатда иштиракиз КӀварчагъ дередай атанва са шумуд кас, чи яратмишзавай ксар. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава Важибат Насруллаевадиз, чи муаллим, шаир, са шумуд ктабдин авторни. Квез сувар мубарак хьуй, алукьзавай суварарни чан сагъ гуз лагьана. Квез къенин сувар мубаракрай. Гьелбетда, инал лагьайвал са шумуд кас лугьунва, Яран юкъуз ни мад атана йис жезва, чаз гзаф зурба цӀаяр хьана, чи рикӀ алай шаир Сулейманан музей хьана. Вот, гьа музей хьана лагьайла, шиир кхьин тавур са шаирни авачир. Гьадаз талукь яз са шиир зани кхьена, гьам кӀелзава. Сулейман бубадин музейдиз. Лезги халкьдин чӀехи сагьиб, Сулейман буба я багьа, машгьуррай чун и дуьньядиз, Лезгистандин я ам агъа. Хайи хуьре чӀехи музей тешкилна ам хкиз рикӀел, Сулейманан гъилин шейэр безетмишна ана кӀвалел. Гьар сувариз хайи йикъан кӀватӀ жезвай чун гъвечӀи-чӀехи, рикӀел хкиз бубад макан, шад тир инал куьлуь ири. Яран юкъуз, ялаврин къуз, чӀехи ялав авуна куз, Сулейман бубадин музей, гьайиф хьана кӀвалер уьцӀей. Низ герек тир адан руьхъвер, кузмишарна шад тир рикӀер, куьз дар хьанай гьяркьуь рекьер, Аллагь рикӀел тахьай пехъер. Аллагьди ваз гудай туш рехъ, чӀуру ният рикӀевай кехъ, жегьеннемдин цӀа куй ви чан, Лезгистандин чӀехи душман. Чухсагъул. Та гаф гузва чи манидарар Керим Камилов, Аллагьди хуьй, вун гьамиша шаддин рекьер хьуй, буюр са. Къе шад я за гзаф куь анал инал эверуна. Квез мубаракрай къенин шииратдин югъ, я Аллагь, сад лагьайди. И чи районда авай кьван шаирар акун еке бахт я. Особенно заз хвашкал лугьуз кӀанзава Муксим стхадиз, Махачкъаладай аниз атана иштиракзавай. За шиирар кхьизвай туш. Ну, гьи мани хьайитӀани, башламишзавайди шиирдилай. Шиир галачиз хьана хьуй, мани арадал къвезвай туш. ГьакӀ хьайила зани жаваб жедайвал са шумуд автордин гафариз манияр туькӀуьрнава. Шабатован, Шагьабудин Шабатов стхади гзаф са кьуд-вад мани туькӀуьрнава. Абидин Камилован гафариз кьве-пуд мани туькӀуьрнава. Сажидин муаллимдин гафариз туькӀуьрнава. Чи хуьре школада кӀвалахзавай Мирзамет Салманован гафариз «Хкуьрмир зи бубадик» лугьудай мани, ам вирибуруз бегенмиш я. ГьакӀ хьайила исятда зани са манияр гила, заз са инал лугьуз кӀанзава мани Етим Эминан гафариз. Са эрзиман гьатлаваяр зи чанда, аман мелед ша ваз дад я, кӀани яр. Ширин мецел вавди рахаз заз кӀанда, асулабух кевсер яд я, кӀани яр. Са эрзиман гьатлаваяр зи чанда, аман мелед ша ваз дад я, кӀани яр. Ширин мецел вавди рахаз заз кӀанда, асулабух кевсер яд я, кӀани яр. ИкӀ жедани, кӀанибурун дуствилер, са шизвидлай на ви чанда пара хъилер. ИкӀ жедани, кӀанибурун дуствилер, са шизвидлай на ви чанда пара хъилер. Ван хьайитӀа айибмир я, эллер, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани яр. кьван хьайидай уьмуьр я, эллер, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Ай, зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Гьуьрметлу юлдашар, гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи яргъал тир КӀварчагъ дереда атанвай чи вах, муаллим, шаир Назлу Алдарбековадиз. Чухсагъул заз гаф гунай, зазни квез и вири дуьньядин шииратдин югъ рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ виридахъ хъсан агалкьунар хьуй, шиирар туькӀуьрдай къуватар Аллагьди гуй. За жуван шиир кхьенва Дербент шегьердин 2100 йис тамам хьуниз. Вахтар фена, акваз-такваз алатна, ви къаматдал гьейран я зун, чи Дербент. Ухшар хьанва вун са чӀагай бахчадиз, гьар миллетрин макан я вун, чи Дербент. Туьркверини арабри ганай ваз зиллет, эхнеч вуна абур чукурнай гьелбет. Халкьдиз багъишай дуствални гьуьрмет, сагърай къе вун, чи къадим Дербент. Гьуьлуьн яхадай дагъдин синерал экӀя хьанва вун къизил хунча хьиз. Гъил гъиле кьуна вири миллетри, багьа са къаш хьиз хуьзвай чи Дербент. Вири дуьньядиз машгьур хьанва вун, къеледал хьанва атайбур гьейран. 2000 йисар тамам я лугьуз, чӀагай са цуьк хьиз диганвай Дербент. Зи жегьилвал акъатна ви къужахда, ви имтигьан заз диде хьиз хуш хьанай. Къени рикӀел алама зи а макъам, ингье гузва за вач чими зи салам. Ашукь тир зун вили гьуьлуьн лепейрал, цуьк акъудай гуьзел къацу дагъларал. Къеледини кьил хкажна синерал, кьабулзавай экуьн ярар ашкъидал. Ингье гила мукьвал хьанва ви сувар, гуьзетзава вуна багьа мугьманар. Мецел алаз ширин гафар, тебрикар, шадвилериз даях хьанвай чи Дербент. Мадни гуьзел, авадан хьуй ви къамат, вири халкьди эцигзава вал къуват. Ая михьи, террористрикай азад, ислягь халкьдиз макан хьурай вун, Дербент. 2000 йисарив агатна яшар, къе цӀийи сусаз хьанва вун ухшар. Шад уьмуьрдиз гила вегьезвай камар, зи къадим шегьер, зи жегьил шегьер. Паркара куз гьар жуьредин лампаяр, ялхъи ягъиз къвезва аниз жегьилар. Хтулрин гъилер кьуна дидеяр, сивихъ хъвер кваз къекъвезвай чи Дербент. Гьар са куьче муькуьдалай иер я, кьакьан кӀвалер гуьрчег ишигълаван я. Къеледикай рахайтӀа вал гьейран я, мадни авадан хьурай вун, Дербент. Къе шаирри туькӀуьрзава чӀалар, алхишзава ваз чими тир саламар. Муьгьуьббатдив рикӀ ацӀанвай жегьилар, ви майданрал кӀватӀ хъжезва, чи Дербент. Мани лугьуз кьуьлер ийиз къе ада, сес гьатнава агъа гьуьлуьн яхада, чӀехи сувар ава лугьуз Дербентда, илифзавай вал мугьманар къе, Дербент. Зун муаллим, шаир КӀварчагъ дередин, ислягьвал хуьн я зи мурад лап рикӀин, михьивал хуьн гьар са касдин илгьамдин, мадни гуьзел хьуй ви къамат, чи Дербент. Нубатдин гаф гуз кӀанзава чи вахарикай атанвай къенин межлисда иштирак ийиз Назифа Яркъулиевадиз, культработник ва зарих писатель. Чухсагъул заз гаф гунай. Зазни и шииратдин сувар вири къелемдин дустариз рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава ва гьакӀни отдел культурадин патай кьиле чи начальник Баханов Майрудин Бабаханович патайни мубарак ийиз кӀанзава. Къуй къелем хци хьурай вири шаиррин, дуьнья ислягь хьурай. За куь фикирдиз гъизва и цӀийи шииррикай са шиир. «Ялварзава за, эй цавар, чилер» тӀвар алай шиир. Эй цавар, чилер, куьн я чи кьисмет, сад Аллагьди чаз багъишнавай бахт. Эй къулавай цӀай, вун я чаз герек, гъуцарин патай алхишнавай тахт. Эй маргъвар, живер, берекат чилин, дагъларай кӀаниз, цӀраз авахьиз, вацӀарни кӀамар, чуьлер тухариз, къудратлувал генг лап артухариз. Эй гуьзел гатфар, ракъинин нурар, чим гузвай чилиз накьвар уяхриз, такабурвилелди къвазвай марфар, артухриз ятар, къведай булахриз. Ялварзава за, эй цавар, чилер, михьиз амукьрай гуьзел тӀебиат, халкьдиз ачухриз алемдин сирер, вирибуруз хьурай девран, гьуьрият. Аршдиз килигиз акъвазнава зун, кӀевиз ачухриз тежез рикӀин сир, секинарзава гьайбатди цавун, гъамлу хиялар деринрай рикӀин. Жемир инсафсуз, эй инсанар, куьн, хуьх пак тӀебиат, аяндин савкьват, чир хьухь кьадар квез гьар маса куьнин, тежедайвал чил садрани барбатӀ. Чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз къенин сувар межлис тебрик авун патахъай Дербентдай хтанвай ери-бине Сардархуьряй тир чи гьуьрметлу, рагьметдиз фенвай Абдурагьман Межидован хва. Буюр, квез гаф гуз, писатель я, кхьинарни ийизва. Гзаф шад я къенин юкъуз вилик чи зурба сувар квай. 21 лагьай март ам чи вири дуьньядин шииратдин югъни я. Гьам чи лезгийрин суварин югъни я. Квез виридаз мубаракзава. Шаирдикай рахан хьана хьайитӀа, шаир вуч кас я лугьузва бязибуру. Шаир вуч кас ятӀа, шаирдилай гъейри чаз чир хьана кӀанзава амайбурузни. Шаир ахьтин кас я хьи, амма къаравулда йиф-югъда акъвазнавай аскер хьиз я. Адан зигьиндикай, адан хиялдикай, адан фикирдикай са шейни хкатзавай туш дуьньядин дегишвилер. Инал къе чаз акурвал хьанвай, хаинвал авунвай и СтӀал Сулейманан чи кӀвализ цӀай янавайдакай, гьикӀ шаирри вирида, са касни авач адакай кхьин тунвай. Гьа алчахвал авунвай кас русвагьзавай гафар лугьун тунвай кас авач. Шаирдин хци къелем чавай гекъигиз жеда кьве патални мурдзалай гапурдихъ галаз, турунихъ галаз. Ада хъсанвал ийизвайди тарифзава, муьгьуьббатдин тарифзава, а чӀурувал ийизвай касдин, душмандин рикӀе гьа гапуриз язва. Квез виридаз мубарак хьуй къенин югъ, шиирар за къе кӀелдач. Квехъ такьатар хьуй, бахтар хьуй, берекатар хьуй. Гзаф шад я къенин юкъуз инал кӀватӀ хьанвай чи тӀварцӀеяр чизвайбур заз чинайни уже акуна. Куь къелем хци хьурай. Куьне и тӀалдин патахъай кхьизвайбурулай гъейри, муьгьуьббатдин гьиссерни квез атурай. Шадвилин мярекатризни куьне куь шиирар бахшдайвал хьурай. Межидов Абил Абдурагьмановичаз гьуьрметдин грамота гузва чна. Россиядин Федерациядин писателрин союздин член, Куьредин ярар культурадин центрдин писателрин сад лагьай дережадин дипломдин лауреат, писатель, шаир, Куьредин ярар журналдин корреспондент. Милли меденият вилик тухунин ва лезги чӀал хуьнин кардик еке пай кутунай. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз къе КӀварчагъ дередай атана делегация лагьайтӀа жеда, яратмишзавай инсанар иштиракун межлисда. И йикъара вичин 65 йисан юбилейни къейд авунвай, вичин вири уьмуьр культурадин рекьиз бахшнавай, Кьварчагърин культурадин кӀвалин директор, музыкант, манидар, шаир, ктабни акъуднава, зияртдал гъиле акъудна цӀийи. Зейнуллагь Наврузов, буюр. Гьуьрметлу юлдашар ва азиз тир мугьманар! Квез виридаз вири дуьньядин шииратдин югъ рикӀин сидкьидай мубаракрай. Квез сифте нубатда чандин сагъвал, дуьньяда ислягьвал гурай. КӀвалахда агалкьунар хьурай. Багьа мугьман лагьана, ада СтӀал Сулейманан 140 йис хьайила са шиир кхьена за. Адахъ гила гьасил кӀанзава, гьикӀ гьарадал атана гьа шиир кхьин. 1932 лагьай йисуз СтӀал Сулейман буба Рамазан бубадихъ галаз чи кӀвале ацукьнавай. КӀвале ацукьна, а Керамет Хейдахъ, Хейрудин тӀвар, кӀвачел кьелелай жегьил гада тир гъвечӀи. Ахпа лагьана, Рамазан бубади лагьана, Сулейман, лагьана, Хейрудини квез чаз итим жеда лагьана. Гьанал СтӀал Сулеймана веледдиз шиир кхьенвайди я. 1937 лагьай йисуз акъатнавай ктабда ада кӀаник кхьена 1932 лагьай йис. Им факт, ихьтин чи тарихдиз, СтӀал Сулейманаз талукь яз. Багьа мугьман. Чи бубайрин багьа мугьман, КӀварчагъ хуьр ваз тир лап масан. Рамазан ваз чидай хъсан, чаз багьа я вун, Сулейман. КӀекӀец къелем жедай гъиле, шад межлисар тухуз кьиле, ви теснифар халкьдин мецел, жедай даим лезги Гомер. Вуна хциз лагьай а чӀал, чи рикӀелай алат тажал, вун я Шагьдагъ Китайдин цал, гьейранарай вири эллер. Ви суварук кӀватӀ хьанва эл, вал дамахиз сиве алаз хъвер, кьетӀен бажарагъдин эвел, вун рикӀелай фидан мегер. Гьуьрметлу юлдашар, кӀандай зи рикӀиз лагьана, са 30 куплет кьван ава за шиир кхьенва, гьадакай квез ихтияр гайитӀа са пуд куплет кӀелиз квез. Ислягь ватандин кьилел чи мирас хьанайтӀа кӀандай зи рикӀиз, кьил эцигна дидедин метӀел, куьрпе ксанайтӀа кӀандай зи рикӀиз. Зи халкьдин шад межлисдик эгь гудай шем хьанайтӀа кӀандай зи рикӀиз. Жегьил жаванрин шад суварик лезги гьаваздал дем хьанайтӀа кӀандай зи рикӀиз. Зи хайи ватандин кьилел лифер къугъваз хьанайтӀа кӀандай зи рикӀиз. Багъри дидейрин кьилел чӀулав шал хьаначиртӀа кӀандай зи рикӀиз. За инал лагьайвал, Зейнуллагь Наврузован и йикъара 65 йис тамам хьунин юбилей шадлугъар къейдна райцентрда чна. Гьадаз гьазурнавай гьуьрметдин грамота ва зи жуван патай са ктабни багъишзава, хилвиже акъудна зи. Гьуьрметдин грамота гузва Наврузов Зейнуллагь Халидовичаз, яргъал йисара КӀварчагъ хуьруьн культурадин кӀвалин директорвал авунай, Куьредин ярар культурадин макандин член, КӀварчагърин хуьруьн агъсакъалрин, дяведин ва зегьметдин ветеранрин советдин председатель, манидар, КӀанда зи рикӀиз шииррин ктабдин автор, милли меденият вилик тухуникай еке пай кутунай. Куьредин ярар культурадин макан центрдин председатель Агьмед Пашаев, Лезги писателрин союздин райондин отделенидин председатель Абидин Камилов. Так, нубатдин гаф гуз кӀанзава къенин межлисда иштиракзавай, зун шад я таниш хьунин адахъ галаз, Сейфудин Шагьпазов, КӀанда заз зул, вичин ифтигьам шииррин ктабни акъуднава. Мубарак хьуй, мадни квез агалкьунар хьуй. Лагь къенин межлисдиз са гаф жуван патай. Играми къелемдин стхаяр, вахар, мад сефер квез къенин мярекат, алукьзавай суварни мубаракрай. Квехъ инлай кьулухъни кӀелзавайбур кьару жедай, абурун рикӀиз кужумдай эсерар яратмишдай сад Аллагьди сагъвал гурай. И са шиирни кӀелда. Хкведа зун. Ахвар такуна квар хадач, халкьдин мисал. Гьакъикъат туш ахварай атанвалда Шарвили, Суван хуьруьн кьуьзекдив раханвалда Шарвили. Зурзадайвал кӀвачик чил, садвилелди кьуна зил, эвера гьа жуьреда, хкведа зун, хкведа. Хкведа зун, хкведа, Лезги чилел элкъведа, фида Куьре Къубадиз, гьар са хуьруьз, убадиз, Самурдизни кьве вардиз, кьве пеледиз, КцӀардиз. Гьар жуьредин хкетар, ихтилатар, суьгьбетар, ван къвезва зи япариз, гьикьван яб гун гафариз, зи кьвевилиз акурай, зун жув-жувахъ ягъурай. Дере-тепе кӀвачикда, аматӀа зун килигда, уьтквемвал чи ксарин, вафалувал сусарин, ягьни намус куматӀа, гъвечӀи-чӀехи чизматӀа, хатур-гьуьрмет арада, килигда зун аматӀа. Пагьливанар, алимар, итимвал квай гьакимар, зуьрнедин ван мелерал, ашукь алай мехъерар. Ахъайна кьве лув, кьве гъил, хъийизматӀа лезги кьуьл. Чи рушари, вахари, тешпигь авай махариз, Яргундални Миграгъа хразматӀа сумахар. Испиквидин къапарин, кар аматӀа тупӀарин, кӀиривиди гьазурай, ахквадатӀа гапурар. Лезги халкьдин гьерекат, хайи чилин берекат, ичин багълар, бахчаяр, къуьлуьв ацӀай талаяр, къурушарин суьруьяр, такунайтӀа кьери яз. Гьар са нямет булдаказ, аквадатӀа яраб заз. ХъийизматӀа гузанар, тух жедайвал хизанар, чул чизматӀа кьукьвариз, рутулвийриз, къахариз, цикӀен, гумба, афарни, гелхенвийриз камбарни, ман къвалида хъуьлуьтӀа, хъийизматӀа иситӀа. Ажугъ гьатда зи чанда, такурай заз ватандай, халкьдин иви хъвайибур, чиркедин тум цайибур, чалкеширар, барчияр, хаинарни къучияр, садвал квадрай нибгетар, чӀурайбур чи адетар, чуьруькдихъ кьил кувайбур, гьарамда вил авайбур, баж тагайбур сувариз, далугайбур гъуцариз, мердвал, лезги намусни, кумачирбур са кӀусни, чеб чан алай мейитар, руьгь мурсукьур баятар, тум къекъуьрдай тартаяр, яд кужумдай шалтаяр, зун хквезди чилиз фий, кӀан квачир гьуьлуьз фий, эгена геж авуртӀа, за лагьайвал тавуртӀа, гьар са хуьре кьве гьамбал къекъуьрда за кӀвал-бакӀвал, кьаз кьамалай акъудда, зинданра чан хкудда, хкатайбур элдикай, къутар жедач селдикай, тахьана хьуй чахъ садвал, ахквадач чаз азадвал. ИкӀ амукьич зи ватан, жеда даим са патан, гьахъвал авай бинеда, пачагьлугъдиз элкъведа. Куьн уях хьай береда, хкведа зун, хкведа. Акъуднава за къарар, вахтуналди зи крар авун патал тамамар, ихтибарин имамал. Чухсагъул, Сафедин стха. Лап за шад я, ви яратмишунар майдандиз акъатна, халкьдал агакьна, гьабурукай фикир, лезет хкуддайвал. Къенин чи мярекатда иштиракзава чи вири кӀвалахар вилик кутун патахъай куьмек гузва, халкьдал раиж ийизва чи чкадин телевидениедин къуллугъчи, чи гьуьрметлу писатель, драматург Абдулбари Магьмудован хва Низамудин Магьмудов. Буюр, квез гаф. Чухсагъул, гьуьрметлу вахар, куьн шаирар я, квез Аллагьдин патай пай ганвай ксар я, гьавиляй зун мажбур я кӀвачел акъвазна квехъ галаз, квез салам гуз. Заз зи ихтилат башламишиз кӀанзава чи Голландияда авай къелемдин дустуникай, Гуьлжагьан Мисрихановадин чар хтанва, и межлисдикай хабар хьайила, ада ихьтин чар кьуна. Гьа кхьей гафар за квел агакьарзава. Буюр. Яргъарай ятӀани, им зин рикӀин салам я, жуванбур кьуд патахъ фенвай девир, аям я. Азиз дустар, кьабула къе зи тебрикар квез, яргъа ава гьайиф чӀугваз хьанач лугьуз къвез, ихтияр це мубаракиз заз квез къенин югъ, куь илгьамдик къати цӀай хьуй, алахь нефис бугъ. Ихьтин шиир ракъурна ада, хиял хьана зи рикӀе хьухь. Зун гьуьл я, вун зи лепе хьухь, жагъура заз фидай са пад, хиял хьана зи рикӀе хьухь, вун фидайла яргъариз мад. Вун чил хьурай, зунни цуьквер, марф къвайила гуьрчег хьайи, селдин хурук квай рекьер, вун хъфейла, зун тек хьайи. Вун рагъ хьайила, зун чиг хьурай, ви нурар зал элкъведайвал, зун ви багъдин емиш хьурай, вун захъ хъсан гелкъведайвал. Вун дагъларин дерин булах, зун булахдин михьи яд хьуй. Зи кӀанивал вине яхъ на, инсаф ая, минет дад хьуй. Зун гар жеда ви гуьгъуьна, къекъведа зун йифиз-юкъуз, зун яр жеда шел тутуна, вилера хъвер жеда ваз гуз. Вун зи кӀвал хьухь, зун вихъ авухь, муг ийидай са лиф жеда, гьар юкъуз ша зи къаншардиз, татайтӀа заз гьайиф жеда. Идахъ галаз сад хьиз Гуьлжагьан ваха алукӀзавай Яран суварни вири чи Лезгистандиз, инал кӀватӀ хьанвай вири стхайриз, вахариз агакьарзава. Къуй чи вири хизанра берекат бул артух хьуй. Чухсагъул. Чан сагъ хьуй, ви чӀалар чкайра сагъ-саламат хьуй, лезги руьгь кӀанзава, лезги чӀалал эгер кхьизватӀа, чун гзаф кьадар шад я гьа яргъал тир маса гьукуматдал. Гьелбетда, гьуьрметлу дустар, чун ина сифте рахадайла эгечӀна ихтилат СтӀал Сулейман бубадилай, чи руьгьдин даях тир. Гьакъикъатда гьакӀ язни, Расул Гамзатовани гзаф чкайра рахадайла поэзиядал Дагъустандин сифте сеферда, сифте чкадал кьазвайди СтӀал Сулейман бубадин тӀвар. Гьада лугьузвайди Дагъустандин литературадин эпиграф лугьузвайди Сулейман буба. Яни гьам галачиз рахаз хьун, рахуник дадзавач. ГьакӀ Сулейман бубадиз инал гзаф алхишар авуна шиир аваз. Зазни гьадаз кхьенвай са кьве шиир авай, сад Махачкъалада авай гьадан сур гуьмбет алай чкадал. И йикъара зун Махачкъаладиз семинардиз акъатна фена, иштирак авуна. Гьана, гьелбет, Махачкъаладиз фейила Сулейман бубадал са кьил чӀугуна, гьана са дят авуна хкведай туш. Фейила гьана туькӀуьрнавай, эгечӀмиш хьана заз цуьквер цана. Амма гьайиф хьи, гьаник гьам кучуднавай чӀал чидай трафарет за гилани эцигиз хьанач. Умудзава за гила кьван гьа кӀвалах гъиле кьада писателрин организация. Сулейман бубадиз гьа чӀавуз за сифте заз чир хьайила Сулейманан багъдилай чӀал кхьейди я. Гуьгъуьна за адаз са мани жедай чӀал кхьена, гьам за квез кхьиз кӀанзава къе ихьтин мярекатдал. Сулейман. Лезги халкьдин намусдин таж Сулейман, къирятдаллаз атана вун махаркай, савадсузвал, илажсузвал хьанач ваз, махар хьанва чаз ви гафар краркай. Абукевсер, булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. На дуьньядиз машгьурна ви хайи чил, ви камалдал, жавагьиррал, чӀаларал, ви бармакдал, ви шаламрал я чун гуьл, ви тӀвар ала къегимирал, дагъларал. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Халкь машгьурай, шаир халкьдин рикӀелай, заманаяр къвез фейитӀан алатдач, илгьам къачуз вун къекъвей гьар рекьерай, ви масан тӀвар чи рикӀерай акъатдач. Лезги чилин даях я вун, Сулейман, чи шаиррин маяк я вун, Сулейман. Къуй гьам чаз гьамиша. Заз гила эхирдай гаф гуз кӀанзава къе мярекат тешкилунин инициатор тир, яни кьил кутунвай Агьмед Пашаева, чи Куьредин ярар культура центрдин комитетдин председатель. Сифтени-сифте, вуч чаз чешне къалурзавай шаир яз, вичин редакциядани кӀвалахуниз чешне яз кӀвалахзавай Абидин Камиловаз гьуьрметдин грамота за гун. Лезги халкьдин меденият ва эдебият вилик тухунин кардик кьетӀен пай кутунай, Куьредин ярар журналдин кӀвалахда активнидаказ иштирак авунай, и гьуьрметдин грамота гузва чна. Мадни заз агалкьунар хьурай, вун шииратда чаз чешне къалурзавай кас я. Лезги, исятда вахтундани 70, 59 лагьай, 71 лагьай йисалай багъишламиша, тамамарзавайди лезги писателрин союздин отделенидин чи районда кӀвалах. Гьа кӀвалахда яваш-яваш чахъ са кьадардин агалкьунарни хьанва, и агалкьунрик гьелбетда гьадан зегьмет квайди я. За акъудзавай ктабарни, эгер гьам галачиз кӀелзавайбур акъуд жедай туш, чӀехи пай зегьмет гьа касдин галайди я. Чи авазва редакцияда мад са кас, Шабанов Шагь. Ва мадни авазва редколлегиядин членар, гила виридан тӀварар инал лазим къведач. Са кас авазва инал, Тажидин Мегьамедовни, художественный редактор, виридан меслятралди, виридан зегьметдалди, виридан са гьахьтин кӀвалахдалди чна гьикӀ ятӀани акъудзава, хъсан ктабарни акъудзава, писбурни акъудзава, но къимет къуй халкьди гурай. Но писбур чна ян акъудзава лагьайтӀа, гьабур вердишарна кӀанзава. КӀела чна гун къимет, халкьди гурай къимет. Хъсан ктабрикай лагьамаз къе пуд. Ну, хъсан ктабар чна, хъсан ктабар ава ман. И ктабни кӀанда заз лугьуз инал лагьай, чи Курахский районда Сейфудин Шагьбазова акъуднавай кӀанда заз лугьуз. Им неинки са заз, им гзафбуруз бегенмиш хьана, гьабуру дугъриданни хъсан фикирар ава. И касди зурба агалкьунар ава, мадни жедайдахъ умуд кутазва. Ну, значит, чна гила, исятда гила эхиримжи акъатна Загьир Гьажимирзоеван лагьана кӀанда. Шииратда акьван зурба агалкьунриз гьелелигда авачтӀани, но прозадин шиирри, кхьенвай шиир лап хирун шиир я, инал лагьайвал Сулейманакай, ва мадни заз бегенмиш хьана, гзаф бегенмиш хьана эвер тавур мугьман кхьенвай шиир. Инал атана хъфена маса дерди аваз, чи Гьажи стха, Испикай, ну, ада шиирар кхьизвай туш, ам прозаик я. Ну, ятӀани им прозада Ильясов Гьажи. И ктаб зун я пата, вун а пата, им халис шиир хьиз кӀелиз жезвай шей я. Исятда инал къе атана кӀанзавай тир, амма атанач, чи вах лагьайтӀани жезва, Абдулмуталибова Маина Саидовна, адан еке манийрин ктаб акъатнавайди я, чи шаиррин шиирриз гьада кхьенвай манияр, гьа чӀехи ктаб арадиз атанва исятда. Чухсагъул вичиз, гьада раиж жезвайди я, манийралди раиж жезвайди я чи шаирарни. Ну, Майрудин ктаб чаз уже, чаз вирида чизвайди, Майрудин ктаб, роман, калентар. Майрудин ктаб, зи личный, зи фикир, хсуси фикир ам я хьи, Майрудин ктаб исятда авай ктабрикай виридалай хъсан ктаб я. Акъатнавай ктаб, иллаки адан акъатнавай, шиирралди акъатнавай роман, Келентар. Лап зурба шей я. Ну, куьнени са гаф, чаз са меслятар, са замечание. За са мярекат хьана, и пешекарвилин, профессиональный лугьузва ман, йикъар, суварар гзаф авайди. А и шииратдин сувар вири дуьньядин югъ яз гьисабун, им метлеблу кӀвалах я. Идаз вири дуьньяди фикир гузвай инсанар я, за лагьайвал, вилик жергеда авай инсанар я. И къе инал гзаф хъсан акьуллу, камаллу ихтилатриз яб гана. Зун шад я ихьтин коллектив ава квез, и къунши хуьрерни, районарни галаз. Гьабур гьинал кӀватӀуниз, кӀватӀ авуна квез кесава, сагърай лугьуз кӀанзава. Ахпа и суз сад лагьай сефер туш, са шумудра атанва и Куьредин ярар макандиз, коллективдиз ва гьадаз регьбервал гузвай Агьмедпаша стхадиз кьилди сагърай лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа им и алай аямда тӀимил ава. И чи отделениедин, лезги писателрин союздин виридалай хъсан отделение гьи Кьасумхуьре ава. Ва гьабурун виридалай хъсан руководительни къвалав гваз Абидин муаллим, сагърай куьн гзаф кьадар. Зун рази я инал Тажудин стха лагьай гафар, ама вуна лагьанай, ни лагьанайтӀа, са тӀимил жегьилриз фикир ганайтӀа хъсан тир. Чун накьан йикъар я, ма чун яшар хьанвайбур я, пакад хъакайни фикирни гана. Жезмай гьабурун ктабар, Гьабурал са зегьмет чӀугуна, гьабуруз куьмекар гана, гьабуруз рекьер къалурнайтӀа, лап хъсан тир. Вири сагърай, гележегда квехъ агалкьунар хьуй, мад цӀийи ктабар акъудур, мадни кӀватӀал хьухь, тебрик ая сада садаз, агат сад садав, сувар кьиле тухуй, сагърай.